practicalo phaijadi ang bono request khainani motan thani अधिकार bo kri ang sana bo thanglak tambagi hangkai bubagra no kabang ma jora mana khaikya ang kabang ma sagang simino sana musung khabini atatal li tomungno pia bubagra mana khayo tini ang bubagra no sungni bo saya bubagra hoi tano sajaya phanang thung to phano ang bini atatal no le ang sayoi tongmalia bini atatal nang sayoi tongmalia tini bekhau mukti kelayu bubagra no boliding khlai tongo ahiyaku hunania bubagra khoma sanayo sorry ni sano pa torjak mane asuk ke sakno torjak kha nor nugui tongo public bebag nugui tongo je sakno asuk ke torjago map sandi tonu khoma sandi tonu u yang barong si sandi ni step saitongku omsuk boda borok ahongkar ngi manna hasakau omsuk ahongkar ngi da manna राष्ट्रपति फानो हमसुक अहंकार उनि मैया आं खाख्लायु हानि जत्तनि कतरनि जंगने राष्ट्रपति फानो आसुक अहंकार उनि मांगला तिनी कयता बदल्न सबाइका कयता बदल हेडमा दं याङाङै ब नंखुरि फेका अब जत्तम प्रमाण छिउ बुइनसि साउ अर बारु हाइरो बारु हाइ बारु इराइ बारु कयता पार्टी खलाया तंखाबो आइपिएफ तिबो खाइनै का तिप्रा लेन मास मारो नाइ नि आफुरबो चिरिगि फेका बले Presiden mangya, GS mangya, mungkin TSF klainya yang kita no presiden hai ke GS ma ronai hai ke yang ngarok keri bumung simi sini ayu boleh bo sini ang sawu aku Biswajit Deborma thimani noti lai kebang ma borok andolon khaika tini ang sawu ang sak tornan bagi saya hopung sapung thuyawoi ap pinaknat no mark kharinai ang Poritus Deborma si Tripuri khorang rokno roho kabang ma news channel rokno roho iko borok soba hai borong nang ata Anthony noro roho bo pen drive bo naharka kabang ma video clips naharka a pen drive sini aku Biswajit ni bekra bo saimia sini borong nang ata Anthony bai case khlaina ni nei bebak snami bin thani ya pari rikha thangka lamau kasakha tike madam nike singi thangka Bunyi wakumbai, bunyi toya bai, nagrika ding ding, masing mong sibule. Tini jiddo fano sak nangya, bubagra no sak nangya, tini sabuni sponsor baile, tini ozago bo coba ni klai tongba. Naidi angka klayu, tini ni simi je bono, tini ni simi ya mia ni simi je bono sponsor klai tong nai, tini kazani takuk tai bukup song, angka klayu, borok tai sponsor klai lakha hini. Klainya ni bo kogli, angkai dikase, bubagra ni bisimtei tipra dofarok thancha ngi manu yokmung kaisa phai manu bubagrani sakao chungkebo kurui o patal nungboya angboya keboya bubagrani sakao kebo kurui asuk ahongkar ta angja sidi a ahongkar nini poton ni mul karon ngai borok sika saiman kha tabuk patal ni logi tongnai tongui je bubagrano khakla promi mannai dagari mannai norok no bangkok kesar namu sungu nungbo tipra dofani tipra sase buji sidi wansuk sidi saiman sidi asuk butua tang sidi ungkulo thotong batong basawoi emotionally jeneba go thangi phaika bono puila han sajama baina abno kubu hinta go sidi saiman sidi 10 तारिख नि जगाव 10 डिसेम्बर नि जगाव 16 डिसेम्बर सिसिनि बागै नेशनल ह्युमन राइट्स डे इंटरनेशनल ह्युमन राइट्स डे हिनि साजाकमा बाय आबनो तागौ सिसिदि चेरै नाइसिदि किसा पुरा प्री प्लानिंग बिनि आबो बिनि वानसुक मुं कयटा तंगिमानो वानसुक मुं कयटा तंगिमानो तिनि चंदन चेटार्जी संहाय बररक बा उ कुबुनि बसंनि बररक तांगि बुबाग्रानो अटैक लाय बा बुबाग्रानि बिरुद्धे तांगि कक्सा borok nayo bubagrani pokke kabangma tipra sarok tongo bubagrani biruddhe kok saka ngakai ang jiruo tongmani phano ani hamia saui pano bui ani mungno boskango matu bunai abono si chaitu bole pinaknat songhai bororok nagorik surakha moncho hai bororok u amro bangali hai bororok netarok borok si abono chaitu bu tini nainedi thilai thanglai tipra dofani birman jorang ngakai siring habjak apuru siring kuno ya Jepru bubagrani bisingtui thancha angani bekhak phai tongkha tipra dofarok thancha ngai bono bini tatalno bui siui binaro norjogi phekangkai bubagrano phana ang tabula hamia masasine bubagrani hamia saui pano bini bumungda front tongno
ambagai ang khazan takukte buk sono sawo please bono important tari lebai jasidi bono important tari lebai jati bono jesik important nei bono jesik reaction di nei amsung no botong thokjagu i ani bumung kahamungi bo hamyangi bo an bumung makhu hirungu sengthuma ungu sak sak no sengthuma go sinai sabuba sak sak no rani haima tongu sak sak no rasmata haisima tongsu bubagrano bode phurungsinai bubagrano bode lead khaisinai jepuru tipra motha o TPF by tipra joining nai afur bahayno gabama kok pir khabo tipra motha go leader kerei sinai kerei kereng to somotong khai bubagrano ani sakni ani bektini hamnani bagai ang wansugya ani dofa hamgra thung akok no wansugui ang mutini basa kan ang MDC ingu confirm singu ang le confirm hai pano ihi ang kotoria jengsi kotor ang kotoria jengsi kotor ani nahar mung kotoria chini nahar mung si kotor bubagrani nahar mung si kotor akok no wansugui jeng sacrifice tam hin phunugu nono jeng kok kotor sawi sacrifice no bola ya ani baba paralysis klaijak no khibi woi 19 din bike rally khayu ang saya kok kotor election ni dinan baba no kuthui bere woi but kaisa baje felung no kiri woi budri woi phayu ani poribar ani nukhung budri woi phayu jene baw kabangma borok thangka nung to fanole bahai ke saknangi mannai tini obani sumung simia tinani sumung simia chini all tipra dofani sumung asai kha tini Raskumari basa mani jorawo but boycott khlai nung busuk jorani tamu mankha sabono boycott khlai kya asung tabu borok ni thanibo tini bubagrani biruddhe kok sanai sabo bubagrani biruddhe kok sanai ekmatro amora bangali hayakaiba nagorik surakha moncho hayakaiba chondon chatterjee songhai boroksi nungba bini dolose klaisi bule o TPF humjaknai o patal kinya humjaknai nungba tatal engei tini o tam hinai nagorik surakha monchoni bodolo siklai sibule bumung simi manna musungmani bai engya samung botangnani nangranai tini ang nukha koyekdin sekang je Biswajit Deborma botharjak manno tui justice mar osinai chini bai hini tini ang fang khologi kok sau Biswajit ang ni sana thangmani ya Biswajit Deborma bui botharjakmani video no bar waire wai nai sugui hopung sapung thuya woi screenshot na woi mark khainai Poritus Debormasi kintu kok kotor saya pinak nat no mark khairi nai uje eru mark rijak picture abo ang sikhayo abo khlaiei video footage kamang ma jakani collect khlaiei chini borom nang ata Anthony Deborma case file sanamka borom nang ata Anthony Deborma ni case file bini pen drive je ajago evidence tongmani borom nang ata Anthony ni sanamjak pen drive ajago chini Biswajit Deborma takuk Biswajit Deborma thinai chini khapang tabugo yogo andolon bosimi khlayo aba haya tipra dofarok siklayo tipra sarok siklayo tipra dofani besarok tipra sarok phia bumung torna musungmani bai chini TPF sikhaigo o tipra sake biang thangka nungje tipra sana hamjago tipra dofana hamjago ini saw o hano hamjago o dofani kok biang thangka tangi kisakaino TPF khaigo si kubuigo tongo asugno kubuyo tongo ke public tangi tini nono zorinani nangkhana public tangi tini nono nornani nangkhana akokle wansuk jasidi tai a bodolo tongnai thotong thatang basoi tongnai bubagrano gubek hini mannai atipra sarok norok wansuk jasidi sabuni kokbai sabuni brain wash khaijagi norok tini opahai eng maisa mani gyan tongno nangnai ble chin borok ni thanibo bahan buthi ni borok ble cheng wansuk